Mubiri w'umusacha mubwate miaka emeronge tato chinsemo chiri cheibara imeye kaunti ya Nyamira ni gotoka semambia ya rero wekera bone yatramanya boikiranu ingikiriro mubiro yugotoka sensemeyo kolengana no mokonyi bw'umugambi kura sensemeyo senior assistant chief wenses application yansicha niko banate bire buno botukweme niko bogendrete maiga yomubiri w'umusacha yugotoka sensemeyo nakogania abantu bonsi kuwaterana asokonyara gosiria mangana yobosaliana boigono Witi arokane komente kana imeye county ya Nyamira niko chinga kyocho James Mongeri yoro mu assistant chief ate birebu n'abanyanyimbo niko bagandire no botuki wime ekero mu biro yoga kire ase enkendo Mongeri mo senior assistant chief assess application ya Nsicha ere Bunyarwanda cha location division ya Kyabanyaru ase Nyamira North Sub County kero kwa kire romambia na abokiranga ense ya mungu etayalisa kuchimirimo anyoreri boti kurwaso motureti aserieta unisigisare bagondene kararwa etundubali apimire cyaye bono mambia iganyoreri boti mu mubere nore ase nyumba ya Dorika mecha gesona ase nyumba irangene para yetu karakini tero kara biashara ase igo naboka na imoka na kero mugambie simi na mumanyingi kero na matengo ya nane korengi kero na minyoka na ika ase na romubere uyu ajikurige yo mumanyete nanya urutaje kumumanya bwangu kine konyoka geirwe ngano monchera ba okobe para na kesimi asege tu kya nyaramba kya basikali twara no mo chief nyagetiria ro musina chief ase location yeye eriyo baadaye mogako kurwa Joseph Ocharo ochicha okonifamu ngoino muiwoye ase rieta Peter Boera urabe miaka angemeronge 3 iga na wamenyete bwaye sobo omundu oyo nyagusira agere sikimu asemo gusi tababe uri bayago basirite na kiyako yaramorete tenga banakomenya amonere bono gwikabwo naberege ndiyo gwichana nga umuro ingirashire tiramanyikana basikari bakire kurwege tokya nyaramba nabaye gwegari kurwege tuwekane kiekerenyo bairira umubere na kurwabwo ntoganyete na mbutuki kibara akore korenganiringaneri lakini nje muno mugambi nabontagete watora maiso mararenga ogwita kwa bantu kwingenche etikoliye gentekia manekera magosa abeire kinjira nkiro cye serikali magosa abende kuligerira na konbe kwa buya ili abantu baywane ekyare tukutoligeti no mulembe kero muntanya orenga kingia yakokora imirimo yaye yo kuligenda yakira lituko so wikabuna ndatabata abanga baria abairi abamwabo ba kiruneri nganeri igo twari gusabanga nyasaba isenia na serikali ebe bwango asogotema kuligia nga ngori maega yo gusira kuyo erinde lichiko likore ensemo yaye.